Dyma ni, dau beint. Thank you. Diolch, o'n neisach gweld chi'ch dan ôl efo'ch gilydd eto, yndi. Gwyn gwyn y babicyn, ddim yn yr un glas gobeithio. Oh my god, dyna chi boys, diolch. Wel, wel, cwpl hapus yn ôl, bilicio chi. Dau wyn gwyn sych, lyflu. Os ys gynnyn ni o, mi gywch chi o. Dyma chi am ddim, iechi da. O, wel, yn y dafarn yma, gwrddoch chi de. Ia, lyflu. O, gawn ni jat wedyn. Am ddim, am ddim. O, twyll dy dyn de. Ci. Hwch. Rita, glasses please. Diolch. Thank you. Nos da. Ti yn gwybod pa ddiwrnod ydy heddiw? Diwrnod gwaith, fel bob un arall. Dwi yn gwybod pa ddiwrnod ydy hi. Be? Ddudis i, mod i yn gwybod pa ddiwrnod ydy hi. Be ti'n meddwl ydw i? Carreg? Ia weithio. Saith mlynedd yn ôl i heno. Bydd hi'n mab ni farw. O, pan o dwi ti'n gwrando? Mae bywyd yn mynd yn ei flaen. Ti'n gwybod hynny cystal â fi? Alla'n diodd e mwy. Mae'r bai yn llosgu a brifo gormod. Nes i'r ioed y feio di. O, clwythgi. Nes i'r ioed y feio di, oce? O, pwy nes i feio ta? Dy hun? Na. Pwy nes i feio ta? Bo! O, pai ti a deud pethau fel na? Be? Pyd y siarad amdano fo, ia? Fel sy'r ioed i bod. Dyna beth ti'n mynd i neud, ia? Stopia! Stopia! Eli. Rhaid i ni siarad amdano fo iawn. I gadw'n gall. Os ti'n misio i ti boeni amdano i, dwi'n iawn. Mae ni'n pedru ni'n dau. Los ydio, os ydym pwynt i ni wneud dim. O, cythral oer, di deimlad! Ia, ia. O, go on ta, cwna, go on. Dwi'n gwybod ti isio, a diom och gen i. Be ydyn ni? Dwi'n ei weld o bob dydd, y mabu. Fydra i weld o fanna rwan ddosa. Neu pyjamas. Wallt o'n nos, wastad yn. O sut iawn wyt ti'n marw pan ti'n saith oed? Ddigwyddodd o. O'n i'n gorfod just switch it off. Ac mi feiest i fi. Na ddo. O, clwysgi. O na! O, ti oedd yn dreifio? Ia. O, stopia. O, pai ti. O, mae gorfod dod allan. O, dim mwy. Ia. Bob tam edon efo. Gathon ni'n taflu. Drosodd a throsodd roli poli. Edrychais arno efo. Yn ysgwyd fel doli glwtau. Geg fach o led y pen ar agor. A pan ddiffris i, o'n i'n gwybod. O'n i'n gwybod oedd o di mynd. Oh, please, gwrand arnau. Do'n i ddim yn dyfeiodi. Oh, please, dwi angen i ti wybod. Do'n i ddim yn beio. Na fedri ti ddweud hynny? Methu deud. Methu siarad. Fan o'n i dawel. O ti'n meddwl mod i'n beio? Ond do'n i ddim. Bore fory, ti'r deulu noi lawr a'i roed o'n fama, ia? Na'i'r tils fory. Na'i switcho bob dim off ta. Caru chdi. Caru chdi, fed.